Music, maestro. Yes, this is Motiong Town Fiesta 2024, Western Samar, Waray TV. Subscribe. O, di ba? Ang ganda. Alright, asa na aton an Manamaya 2024, Madam Miss Carmela Joy Tan, of course, an aton SK Federation President, Honorable Mark Nelson Dacotanan Cabarrubias. Thank you. Sige.